Игътибар, башлайбыз. Алсын құштан ерге алтын таммас. Алсын құштан иңер тик ұран. Саңқылдар да Урал тікәһінен Нух замандан, әлмі ұсырдан. Исебізді хискәндіріп әйтір. Кімігіздің иңе әлі буш. Кундырһағыз яурын башығызға, сылғағанда ерде қаңғырыш, ысқыр күдім табышыр қиблағызды, қанаттарым қағыр, ау саңын, құрсаным мен түйек мәмләкәттің, құластарым хәтлік, киң сағын, алсын құшым, талмас таянысым, яурындардан безді, демәгіз, әлі ләхіз, қанат астарымда, исәп хисабымда, һәммәгіз. Алсын құшқа, юқсы, енгәрәкмәй, сақ қына иңгәрәк, қанаты, қағылыр да шунан иңебізге, құт индірір бізге, ерібізге, аязайтыр, хаят қарашты. Ихтияры тузған тихігізмі, үрге тартыр ұран, алсындың біраз талған, әммә қайырылмаған, қанаты бит алсын халқымдың. Добрый день! Сегодня мы собрались с вами отметить юбилей башкирской поэтессы, переводчика и драматурга, народного поэта Башкортостана, заслуженного работника культуры Республики Башкортостан, члена Союза писателей России, Союза писателей БССР, лауреата премии Рами Гарипова, имени Фатиха Карима, Баязита Бигбая, лауреата международного конкурса рассказов имени Махмута Кашгари, лауреата Всероссийской литературной премии «Словесвязующая нить» за лучший художественный перевод на башкирский язык, а также лауреата конкурса поэм «Мой славный Башкортостан», посвященного столетию образования Республики Башкортостан, Тамары Ганиевой. Кеше йыһан. Кеше яҡты донъяға ни өсөн килә? Уға тыуған сағында кемдер, ниндәйҙер маҡсат йөкмәтәме? Үҙенең ерҙәге бурысын бәндә нисек тоҫмаллай һәм яҙмышын ни рәүешле билдәләргә кәрәклекте ҡайҙан белергә тейеш? Был иртәме, һуңмы һәр кемдең алдына баҫа торған һорауҙар. Тыуым менән үлем араһы шул тиклем ҡыҫҡа. Бер ҡараһаң, ер өҫтөн бүтән бер ҙә күрмәҫ өсөн ҡалдырып китеүгә дусар бәндә тәҡдире ҡотолғоһоҙ фажиғә, мәғәнәһеҙлек кеүек күренергә һәм кеше күңел төшөнкөлөгөнә, сараһыҙлык хәсрәтенә бирелергә тейеш кеүек. Миллиардлаған йылдар ер өҫтөндә тереклек иткән кешелек цивилизациялары тарихына күҙ һалһаң, бер генә осорҙа ла кеше йәшәү мәғәнәһен эҙләүҙән туҡтамаған. Кемдер уны төрлө дини тәғлимәт, кемдер арбағыс тылсым вәғәҙә итеүсе ғилми, техник, фәлсәфәүи асыштар, ижадсылар художестволы образдар, ижади символдар, икенселәре серле эзотерика, астрология һәм сихыр-хөрәфәт кеүек юлдар аша эҙләй. Эҙләгән кеше таба. Эҙләнеүселәр объектив йә субъектив асыштарға өлгәшә. Бындай ижади ғүмер йәшәүҙең үҙен дә ҡыҙыҡлыраҡ һәм мәғәнәлерәк итә. Ә бындай эҙләнеүһеҙ йәшәгән кеше булмай тиерлек. Йәшәүҙе ниндәй генә тәрән фәлсәфә менән аңлатырға тырышма, уның төп таянысы, минеңсә, ябай.
Ул ерҙәге йәшәүҙе тәьмин итеүсе тәбиғәттең өлөшсәһе икәнеңде таныу. Ер, ут, һыу, һауа беҙҙең матди булмышыбыҙҙы тәьмин итеүсе, йәшәтеүсе, туйындырыусы, илаһи тойғолар кисертеүсе төшөнсәләр ҙә баһа. Ғаләм дә, ер ҙә, кешелек тә мәңгелектең тәбиғи берҙәмлеген тәшкил итә. Тимәк, был төшөнсәләр сылбырындағы беҙҙең урыныбыҙ ҙа тәбиғи һәм мәғәнәле. Кешелек цивилизацияһындағы мәңгелек төшөнсәһе бер ҡараһаң үтә шартлы, икенсе ҡараһаң үтә дәүмәлле төшөнсә ул. Ул мотлаҡ ир-ат менән ҡатын-ҡыҙ араһындағы мөхәббәт тип аталған хистән айырылғыһыҙ. Нәҡ ана шул бәхетле лә, ҡайһы саҡта һыҙландырғыс та тойғо арҡаһында кешелек цивилизацияһы алға тәгәрәүен дауам итә. Йәнә бер нәмә ғәжәпләндерә мине. Кеше вафат була, ә ҡаны юғалмай, янмай, ергә һеңеп серемәй. Ул балаларының, ейәндәренең, бүләләренең тамырҙарынан ага ла ага. Нәҡ ана шул ҡандың тартыу көсө туғанлыҡ тойғоһон, милләттәшлек яҡынлығын да тәьмин итә. Ҡан хәтере, ҡандашлык бигерәк тә көслө рухиятле субстанция бит. Йәшәүҙең аҫылын эҙләгән кеше мотлаҡ йәнә бер тылсымға, ваҡыт һәм фекер даирәһенә барып юлыға. Былары иһә һирәктәр ихтыярына буйһонған асы йәки татлы хәҡиҡәтте аңларға, күнергә йәки һыҙланырға, рәхәт сигергә һәм ғазапланырға, ожмах булыуҙан алыҫ ер өҫтөнөң аңлайышһыҙ һәм аңлайышлы ҡанундары солғанышында үҙ-үҙеңде табырға саҡырыусы күҙгә күренмәҫ хәрәкәт. Билдәле булыуынса, хәрәкәт ул бәрәкәт. Аллаһы Тәғәлә лә әйтә бит: «Сәбәп ҡыл, сәбәп ҡылһаң, бирермен». Йыһан эсендәге абсолют хәҡиҡәтте тайпылышһыҙ төшөнсәләр асылын төшөнөү өсөн кешегә тотош бер ғүмер бирелә. Аҙ ҙа түгел, күп тә түгел, тотош ғүмер. Һәр кемдең ғүмере тик үҙенеке генә. Ул берәү, ҡәҙерле, мөхәббәтле, ғазаплы, бәхетле. Сөнки бәндә йыһандың үҙе, тип яҙа Тамара Ғәниева.
Темирбека Ахмедшарифовна Ганеева родилась 25 января 1951 года в деревне Киндзебаево Кумертауского района БССР, теперь Куюргазинского района Республики Башкортостан. После окончания 8-летней школы поступила в Салаватское педучилище. В 1978 году в Стерлитамакский государственный педагогический институт. С 1974 года работала учительницей в школе в Стерлитамакском культпросветучилище. Начала активную деятельность в журналистике. Была редактором Республиканского телерадиокомитета, заведующей отделом журнала «Агидель». Мин көсле ул. Бер нәмә лә күктән төшмәй, беләм. Иртә тордым, яттым төн ауғас. Заман мәхрүм итмәҫ өлөштән дип, өмөтләндем егәр һаналғас. Салғы тоттом, сүкеш, көрәк тоттом, һалма ҡырҡтым нисәме туйҙарға. Ҡойған ҡоймаҡ, бөккән бәлештәрем, ҙур мәжлестәр етте һыйларға. Һеңгәҙәтә ауҙарҙылар ҡайсаҡ, мәкерлеләр тибеп арҡаға. Күңелем ҡайтып булды оҡшағаным, ҡырау һуғып киткән баҡсаға. Ҡор алдына сығып һүҙ һөйләһәм, хөрмәтенә сумдым йыйындың. Шөрләһәм дә артыҡ түгелме тип, халҡым һөйөүенә йылындым. Ә мөхәббәт беҙҙең уртаҡ булды. Мин яраттым уны, ул мине. Көнсөлдәрҙең үсе имгәтһә лә, ул имләне арыған иңемде. Сөнки уртаҡ беҙҙең яҙмышыбыҙ, эйер ризыҡ, шатлыҡ, күрәсәк. Иманым камил, кәрем, инанысым, халҡым бөтһә генә үләсәк. Эй егәрле, үкһеҙ халҡым минең, күңелем сөңгөлөнән моң имгән. Кешекәйең булып көн итһәм дә, мин көслө ул һеҙҙең ихтыярҙан. Бына усым, тотон, бирешһәң. Тамара Ганеева пришла в литературу в 80-х годах. Первая ее книга стихов под названием «Еще встретимся» вышла в свет в 1980 году. Далее одна за другой издаются ее книги стихов и поэм: «Птицы перелетные», «Серебряная роса», «Время раздумья», «Хвост бобра», «Кипчаки», «Аркаим», «Агатовые купола», «Верю в любовь». Пишет стихи, пьесы, занимается переводами. Перевела на башкирский язык стихотворения Андрианова, Грахова, Денисова, Паля, пьесы Гумилева, Лопе де Веги, Камю, Шиллера, романы Зиганшина. Доля. Перевод с башкирского Ягодинцевой. Утром в голубую тишину поманили даль горизонта, и мечта, уставшая в плену, наконец, поймав свою волну, устремила душу прямо к солнцу. Крылья силой потянулись ввысь. Я в свою поверила удачу. Ветром, словно парус, налились, но порыв напрасен. Приглядись и увидишь небеса все дальше. Как теперь спуститься с высоты на ладони ласковой долины, где цветут любимые цветы, где среди неброской красоты потерялся след тропы любимой? Сладкая полынь и горький мед, жизнь моя, от радости к печали, только время лекарь все поймет. На горячий лоб приложит лед и утешит на земном причале. Но пока надломленной стрелой мне под ноги горизонт не рухнул, не закрыт туманом и золой, все, что было мне дано в залог, я хочу вернуть вселенной в руки. В ее лирике присуща острота и многообразие чувств, философские размышления о смысле жизни. Активно работает в жанре поэмы, где проникает в неисследование пласты история народа, поднимает актуальные проблемы современности. Если в стихах, созданных на начальном этапе творчества, отражаются романтические устремления юной ищущей души,
лирические чувства, любовь к природе, то в последующих произведениях поэтесса поднимает злободневные социальные проблемы общества. Публицистически остро говорит она о судьбе родного языка, народа, исследует свои корни, свое шежаре, родословную. Башкортостаным. Хыялыма килде ирек биргем, устым. Талды канат устарым, кошсук кына булып, ер сыгардым. Хокланудан, Башкортостаным. Төягемә сикһеҙ мөхәббәтем. Ярым, балам ише мөкаддәс, бер кисереш ине. Изге хистәр, фигылемде тотош биләгәс. Һомайғоштай һауаланым. Барыһын ҡурсалағым килде. Илаһым, Башҡортостан, ғәзизлеген ҡәҙерен төшөнөүҙән тере иманым. Бөркөт булып ҡараным мин бер саҡ, һәм таныным үрҙәр ҡосағын. Баш әйләнер ҡая бейеклектән, бөйөклөгөң тәүмәлдәрен үлсәп, тетрәндем мин, Башҡортостаным. Ер шарына, тимәк, тупрағыңа бәрелеп булды. Танау ҡанаттым, үсекмәнем. Һөйгәненә тоғро, яр шикелле һине яраттым. Тик һин шаһит, булды яңлышҡаным, абынғаным булды, осҡаным. Һин дә мине, үтенәм, үлгәс түгел, бөгөн ярат, Башҡортостаным. Поэтесса призывает своих сограждан пробудиться от духовной спячки, инертности. В то же самое время лирическая героиня Тамары Ганиевой, ранимая, тонкая натура, способная беззаветно любить и быть любимой, ненавидеть и прощать. Во многих ее стихах очень глубоко и точно передается материнское чувство любви к своему ребенку, внуку, близкому человеку. Публицистическая острота, драматическая напряженность, лирическая теплота, философская задумчивость глубоко присущи всему творчеству Тамары Ганиевой. Юғалам инде йәһәннәмгә, әллә улаҡты ҡанатлылар, бейеп күккә сөйөп, ғаләмдәрҙән ергә ҡолаттың, ғаләмдәрҙән ергә ҡолаттың, үҙеңдә Yine üzdümdü tabış buldurak dayanıştır gerek narın gerek yine üzerin gerek bildirek yine üzerin gerek bildirek yine üzerin gerek mine bildirek Юғала, юғала минде заман
Ей повезло в жизни дружить и общаться с известными поэтами и литераторами Геннадием Ивановым, с Валентином Тургаем, Василием Крыловым, Илфаком Ибрагимовым. Очень высоко ценит она творчество Василия Федорова, Юрия Кузнецова, Равиля Бекбаева. Тамара Ганиева счастлива и потому, что ей довелось близко знать Мустая Каримова и Тимера Юсупова, творчество которых особенно близко и созвучно самыми тонкими струнами ее души. На ее стихи писали песни башкирские композиторы Габдрахманов, Идрисов, Исмагилов, Захаудинов. Бүтәндәргә минең бүләгем юк. Гаепләмәс бәлки бүтәндәр. Һиңә кызым истәлеккә кала киләсәгем, яна үткәндәр. Гомерем минең охшаш юлаусыга, күкрәк куеп атлай елдәргә. Юлы булгас, газаптары булды, газиз булган улар кемдәргә. Васыят итәм уйсан хукмактарды, атаеңды үттем, етәкләп, озатып калдым. Хагыны ушамы итеп, сәс көйрәттем, берәм-бер төкләп. Сөңгел күкте һиңә бүләк итәм Урал коштарын, күк кылгандар, күк курайдар һиңә. Бүләк тотыш Башкортостаным. Бүләк итәм һиңә ике буат, эзләнүләр менән табыштар. Улар икәү һинең гомерең булып, һинең язмыш булып кавышкан. Бүтәндәргә бик зур бүләгем юк. Үпкәләмәс бәлки бүтәндәр. Һиңә кызым минең васыятнамәм. Киләсәгем, яна үткәндәр. Халкыбызда матур йолалар бар. Бушангас та әсә баланан, бөтә авыл менән йыелышып, әсәгә аш алып баралар. Әсә күкрәгенә һөт төшһен, бала матур булып зур үсһен. Халкыбызда матур йолалар бар, һауга башлай кызлар йөнгәне, һавын түкмәй генә алып кайта, атлауынан уңган билдәле. Халкыбызда матур йолалар бар, юлсы инә өйгә кунактай. Хөрмәт итеп, түргә үткәрәләр, кунак өсөн урын түр яктан. Халкыбызда матур йолалар бар, атайҙарҙан күргән ук юна, 6 яшьтән бала атка менә, салаватлы итте шул йола. Халкыбызда матур йолалар бар, күңелдәрҙә беҙҙең йомартлык, изгелекле халкым йолалары, алтындан да затлы ҡомартҡы. Алтындан да затлы ҡомартҡы. Благодарим вас за внимание. Читайте книги Тамары Ганиевой.